Bonjour, dans cette vidéo, on va voir la notation du landau petit o. Donc, définition, شنو هي petit o. La relation petit o est une relation de négligence, c'est-à-dire, il est عندي UN كتساوي petit o de Vn, ça veut dire que UN est négligeable devant Vn. شنو هي UN est négligeable devant Vn, c'est-à-dire que la limite de UN sur Vn lorsque n tend vers plus l'infini égale à 0. Un exemple, on a n égale petit o de n au carré. علاش؟ حيت الا مشيت حسبت الليميت ديال n وقسمتها على n au carré غنلقى لا ليميت كتساوي 0. دونك لا ليميت ديال n على n au carré هي لا ليميت ديال 1 على n. اختزلت بالn. لا ليميت ديال 1 على n في بلس l'infini c'est 0. Donc je peux dire que n est négligeable devant n au carré. ou la n égale petit o de n au carré. Aussi, on a ln de n égale petit o de n. Pourquoi? Parce que là مشيت حسبت الليميت ديال ln de n مقسومه على n غنلقاها كتساوي 0. هذه c'est une limite usuelle de la fonction ln. La limite de ln de n sur n lorsque n tend vers plus l'infini c'est 0. Donc je peux dire que la suite ln de n est négligeable devant la suite n. Des propriétés, on a petit o de un plus petit o de un égale petit o de un, c'est-à-dire la somme de deux suites qui sont négligeables devant un est une suite qui est négligeable devant un. A fois petit o de un égale petit o de un, c'est-à-dire il a une suite qui est négligeable devant un ou ضربتها في un réel, غادي تبقى une suite qui est négligeable devant un. Petit o de un fois petit o de un égale petit o de un au carré. C'est-à-dire le produit de deux suites qui sont négligeables devant un est une suite qui est négligeable devant un au carré. Et petit o de un moins petit o de un égale petit o de un. C'est-à-dire la différence de deux suites qui sont négligeables devant un est une suite qui est négligeable devant un. Donc là, on va voir la preuve de petit o de un plus petit o de un égale à petit o de un. هنايا هاد لا somme ما كتبتهاش ايغال ا 2 فوا بوتيتو دو ان باسكو هاد بوتيتو دو ان ماشي عدد ماشي بحال اللي كنكتب 1 بلس 1 ايغال ا 2 اولا x بلس x ايغال ا 2 x. هاد بوتيتو دو ان سي اون ريلاسيون بحال اللي كنكتب r بلس r ايغال ا r. r هو لونسومبل دي ريال. دونك هنا ملي كنكتب r بلس r ايغال ا r ça veut dire que الا خديت ان ريال وزدت عليه ان اوتر ريال غيعطيني ان ريال. الا خديت x ريال و y ريال x plus y حتى هو ريال. دو ميم هنا الا خديت اون سويت كي نيغليجابل ديفون ان وزدتها على اون اوتر سويت كي نيغليجابل ديفون ان لا سوم ديالهم غتكون حتى هي نيغليجابل ديفون ان. دونك هذه سا سولي لا سوم دو دو سويت نيغليجابل ديفون ان est une suite qui est négligeable devant un. Donc pour faire la preuve, il suffit de prendre deux suites qui sont négligeables devant un, نحسب la somme ديالهم ونبينها انها négligeable devant un. Donc غناخد Vn négligeable devant un و Wn négligeable devant un. خصني نبين ان Vn plus Wn est négligeable devant un. Donc شنو هي Vn plus Wn est négligeable devant un? Par définition كتعني ان الليميت ديال الاولى مقسومه على الثانيه كتساوي 0. دونك خصني نبين ان الليميت ديال Vn plus Wn على un كتساوي 0. الوغ هنا غنبدا بهذه الليميت د Vn plus Wn على un. غنفرق هاد لا سوم هي الليميت ديال Vn على un plus Wn على un. انا عندي كو Vn est négligeable devant un et Wn حتى هي est négligeable devant un. دونك الليميت ديال Vn على un غتكون هي 0 والليميت ديال Wn على un حتى هي 0. دونك غتعطيني الليميت ديال Vn plus Wn الا قسمتها على un غتعطيني لا ليميت هي 0. Donc je peux dire que Vn plus Wn est négligeable devant un. Ici, on a A fois petit o de un égale à petit o de un. Donc هنايا ça se lit, le produit d'une suite négligeable devant un par un réel A est une suite qui est négligeable devant un. C'est-à-dire إلا خديت une suite qui est négligeable devant un وضربتها في واحد لو réel A غادي تبقى une suite qui est négligeable devant un. Alors في la preuve غناخد une suite qui est négligeable devant un ونضربها في واحد العدد A غتعطيني A fois Vn. خصني نبين انها négligeable devant un يعني خصني نبين ان A fois Vn égale petit o de un. Par définition هذه كتعني ليا ان الليميت ديال A fois Vn مقسومه على un كتساوي 0. دونك باش نبين هذه je sais que la limite ديال A fois Vn على un هي la limite ديال A fois Vn على un والليميت ديال Vn على un راه كتساوي 0. علاش؟ parce que Vn est négligeable devant un. Donc je peux dire que le produit d'une suite négligeable devant un par un réel A est une suite qui est négligeable devant un.
Pour le produit, on dit le produit de deux suites qui sont négligeables devant UN est une suite qui est négligeable devant UN au carré. Donc, هنايا بنفس الطريقة غادي ناخذ une suite qui est négligeable devant UN et une autre suite qui est négligeable devant UN ونحسب le produit ديالهم ونبين انه négligeable devant UN au carré. Donc, غناخذ VN هي petit taux de UN و WN هي petit taux de UN. خصني نبين ان VN fois WN هو petit taux de UN au carré. دونك هذه باغ ديفينيسيون خصني نبين ان الليميت ديال الاولى مقسومه على الثانيه هي زيرو. يعني الليميت ديال في ان فوا دبل ان على او ان او كاري هي زيرو. il suffit نفرق هذا لو برودوي. هذا لو برودوي غنكتبو هو في ان سور او ان فوا دبل ان سور او ان باسكو او ان او كاري هي او ان فوا او ان. هذه سي زيرو وهذه سي زيرو. علاش؟ هنا باسكو عندي ديجا في ان اي نيغليجابل ديفون او ان وهنا دبل في ان اي نيغليجابل ديفون او ان. دونك الليميت ديال في ان على او ان هي زيرو والليميت ديال دبل في ان على او ان حتى هي زيرو. Donc je peux dire que le produit de deux suites négligeables devant UN est une suite qui est négligeable devant UN au carré. Et pour la différence, on a la différence de deux suites qui sont négligeables devant UN est une suite qui est négligeable devant UN. حتى هنايا ما كتبتش petit taux de UN moins petit taux de UN égale 0 حيت petit taux de UN ماشي عدد c'est une relation. يعني الا خديت جوج نتاع لي سويت qui sont négligeables devant UN ودرت لهم الفرق غنلقى حتى هو une suite qui est négligeable devant UN. alors la preuve ديال la différence بحال la preuve ديال la somme. غناخذ une suite qui est négligeable devant UN et une autre suite qui est négligeable devant UN ونبين ان la différence est négligeable devant UN. يعني نبين ان la limite de VN moins WN الا قسمتها على UN خصني نلقاها كتساوي زيرو. il suffit نفرق هذا الكسر VN moins WN على UN هي VN على UN ناقص WN على UN. la limite ديال هذه سي زيرو la limite ديال هذه سي زيرو. donc la limite ديال VN moins WN sur UN c'est 0. Donc je peux dire que la différence est négligeable devant UN.